varakkua hyväkse heittelendiä. Sillä aikua rahvustu kerävyi tuhansittain, i hyö ruvetti jo pollettelema toinen tostu. Ensimmää Jeesus ruvei pakisema opastujien ke. Vardoikkua tokse fariseiloin muijetestu, heidän hyväkse heittelendiä. Ei ole niin mitä peitos piettyy, kuda ei tulis näkevi, ei ole mostu peittojielua, kuda ei rodjes tiettäväksi. Sentä kai, mitä työ sanottu pimies, kuulta päivän valgies, i mitä työ seinien sydämes supetatto, toisel korvah, se sanota jääne levolpäin. Ketä pitää varata? Sanon teille, minun veljet, älkiä varakkua niilöi, kutama tapeta rungu, a sen jälkeen ei voida luodie enämpiä niin mitä. Minä osutan teille, ketä pitää varata. Varatkua sitä, kutamal on valtu, ei vai tappua ristikansu, a lykätä hänty uadu. Da sanon teille, hänty teil pitää varata. Eikö viitty chiutsoidu osteta kahtes hienos jengas? A Jumal ei unohta ni yhtyheis. Teidän joka tukkainenkin on lukiettu. Ka sit älkiä varakkua. Oletto haityö kallehempat äijää chiutsoidu. Sanon teille, ken sanonou itsie minun omakse rahvahan ies, sitä ristikansan poiku sanoo omakse Jumalan anheliloin ies. No ken rahvahan silmis kieltävynnöi minus, hänes kieltävytä Jumalan anheliloin ies. I jokahisel, ken kironnou ristikansan poikua, se hänel prostita. No ken kironnou pyhiä hengiä, sitä ei prostita. Konsu teity vietä synagogi ja piemiehien da vallanpitäjien ede. Älkiä olkua huolissa sentä, mitä pakisetto da kui puolistatto itse. Konsu tulou se aiku, pyhä hengin neuvoo, mitä teil pitää sanoa. Arbaitus pagin mielettömäs bohatas. Yksi ristikansu rahvasjoukos sanoi Jeesusal, opastai, sano minun veljel, anna jakao minunke tuotas jännyöt elot. Jeesus sanoi sille ristikansal, mitä pantihko minuu teidän suddakse da jagomiehekse. Sitten hän sanoi kaikille, vardoikkuatokse kaiken jyttymiä ahnehuttu. Ei elolloin voah sua luodje omua elaigua, olkah niilöi hoskui äijy. I hän sanoi heille nengosen arbaituspaginan. Eli yksi bohattu ristikansu. Hänen pelto antoi hyvän suolehen. Hän tuumaitsi itsekseen, mitä olisi ruodua. Viljat jo ei synnytä ni kunne. Sitten hän sanoi, luojin vain nenga, riitsin nämä aitat da asun suurempat. Nih minä kerjään kai viljat da muut elot. Sitten minä sanon itsel, sinul on aitas kaikkie hyviä äijäkse vuvekse. Huokavu nygöi, syö juota vietä vesseliä elaigua. No Jumal sanoi hänelle, mieletöi, tän yön sinun hengi oteta sinul. Ikai se, min olet sinä suittanut, kellebos se jäy. Sitten Jeesus vie sanoi, nengaroi jokahisel, ken kerjäy itselle eluo, no kel ei ole eluo Jumalan luo. Jumal pitää huolen omis lapsis. Jeesus sanoi opastujille, sentä sanon minä teille, älkiä huolikkua omua hengiä, mitä olis syvä, älkiäkö rungua, mitä olis päälle panna. On hai henki kallehempi syömisty, rungu kallehempi sobii, katsokua korbi varoloi, ei net kylvetä, eikö leikata, ei ole niilöi ni aittua, ni heiny saruadu, a yksi kai, Jumal syöttäy niilöi, a työ oletto äijä kallehempat lintuloi. Voibiko kenteis huolintal pitkendiä omua ikiä hos askelen verran. Aku työ etto voi luodje, niin sitä vähiä,
mitäpä sit huolitto muudu. Katsokua kukkasi, kuin et kasveta, eikö ruota, eikö kesrätä. No minä sanon teille, niin itse Solomon suori, kaikes jomuos, ei ollut muka sellinny, kui tahton nämis kukkasis. Kun Jumal muka seljittäy niityn heinäsen, kudai tänäpäin kasvau, a huomei lykätä pätsi, ga äijää häi enempääl häi pidäy huoltu teis, työ vähän uskoset. Ga sit älkiä hädäilkiätökse, mitä olis syvätä juvva, älkiä sitä etsikkiä, tätä kaikkia maailman rahvas opita suaha. No teidän tuotto tiedäy, sitä teille pidäy. Etsikkiä Jumalan valtakuntaa, ja työ suotto kaiken tämänkin. Älä varua minun pieni karju. Teidän tuotto on katsonut hyväksi antua teille valtakunnan. Myögiä mitä teillä on, da annakua elot köyhil. Suagua moiset kukkarot, kudamat ei tyhjätä. Keräkkiä taivahi eluo, kuda ei puolene. Sie varras ei sua sitä käsi, eikö syö sitä koi. Kus olla teidän elot, sie on teidän syvängi. Isäntiä vuottai käskylänä. Piekkiä teidän sovat ainos vyötettynny, ja lampat anna paleta. Olkua kui käskyläiset, kudamat vuoteta omaa isäntiä suodvaspäin. Hyö olla valmehet kerras avuamaa ustu, konsu häi tulou da avaittau. Osakkahat olla net käskyläiset, kuda mi isänty kodih tultuu tabuau jallas oliannu. Toven sanon teille, häi vööttäy oman sovan, kutsuu heidus tola, ta itse rubiou heidy kasakoima. Osakkahat olla net käskyläiset, ku isänty tavannou heidy jallas oliannu, tulka häihos enne syväin yödy lipo jälle sitä. Eljendättö häi, ku taloin isänty tiedäs, millä aikua varrastai tulou, ga häi ei antas sille murduakse taloi. Olkua työki valmehet, ristikansan poiku tulousi aika, kudama työetto vuota. Petri sanoi Jeesusal, isänty, mei niskoiko sanoit nämä arvattavat sanat, vai kaikki niskoi? Isänty vastai, kempo sit on surematoi, da tolkukas taloin katsoi, kuta mua isänty panou katsoma käskyläsi, da jakama heille heidän leipivuitin omal ajal. Osakas on se taloin katsoi, kuta mua isänty kodih tultuu tabuau sitä ruodamas. Toven sanon teille, isänty antau kai omat elot hänelle katsottavaksi. A se taloin katsoi, voibi dumaa ja inenga. Isänty vie ei tervä tule. Sit häi rubiau pergama käskyläsi mehidanaisi, a itse rubiau syömä juoma da humaloitsima. No sil päiväl, kuda mua häi ei voi arvata, sil juasul, kuda mua häi ei tiiä, tulou isänty, da pergau hänty kuollenta suoti, i muka häi suau moisen osan, kui i uskomattomat. Ku käskylän ja tiedänöy, mitä tahtou isänty, no ei varustais sih, eikö luoji hänen mieltymyö, häi hyvin suau selkä. No ku käskylän ja tiedämättä luodinou mostu, mis anneta selkä, häi piäsöi vähempääl perrandal. Kelle on äijy annettu, hänes äijy kysytää, a kelle on äijy uskottu, sil pidäy äijäs vastata. Ei rauhua vaiku riidua. Minä tulin tultulykkiämä mualle, ikui minä tahtosin, kun se jo olis syttynyt. On ristinty, kudamal minu pidäy ristie, ikui minä tuskitsemmos, kuni se ristinty erodei. Mietittekö, tulin rauhua tuoma mualle, en sanon teille, teriämpi riidua. Täs lähtien pereh, kus on 5 hengiä jakavuu, 3 kahtuvasta, 2 kolmie vasta, tuotto nousoo poikua vasta, ta poiku tuottua vasta, muamo tytärdy vasta, ta tytär muamua vasta, muatko neveskiä vasta,
da njevesky matkoidu vastah. Ajan primietet. Sit Jeesus saneli rahvahal. Konsu työ näitte, kun päivän laskurannal nousoo pilvi, työ kerras sanotto, roih vihmu, i muka rodjougi. I konsu tuulou, suvituuli, työ sanotto, roih räkki, muka ei rodjou. Työ heittelettöksee. Muanta taivahan primietät, työ maltatto arvata. Miksebo sit ette voi arvata nygostu aikua? Miksebo työ itse ette voi puuttua peril, mi on oikei? Konsu olet sinun vierittäjänke menemäs suudoh, vie matkas olles luoji kai, mitä vai voit, ku piästä sobu hänenke. Eikö hän vedäy sinuu suttan ede, a suttu antau sinu vardoitsial, vardoitsi pano sinu tyrmä. Usko minuu, siepäi et piäse, kuni et maksane kaikkie velgua jälkimäse jengase suoti. Ku ette hyllänne riähkii, teity hävitetä. Juuri sillä aikua Jeesusan luotuli rahvastu. Hyö sanelti hänelle galileilasiin näh, kutami Pilat käski tappua, konsu hyö tuoti Jumalal tsertvoi. I heidän veri segavui tsertvu elättilöön verenke. Jeesus sanoi heille, dumaitsettoko, hyö olti riähkähisempät toisi galilelasi, ku heille rodji nengon ja surmu. Minä sanon teille, ei oltu. No ku työ ette hylläne riähkiä, da kiäntyne Jumalan puole, työ kaikin sero häviette. Injet 18, kudamil päälle kuadoi Siloaman pasnju, da tappoi heity. Smietittekö, hyö olti vierempät toisi Jerusalimlasi? Minä sanon teille, ei oltu. No ku etto hylläne riähkii, da kiäntyne Jumalan puole, työ kaikin sero häviette. Sitten Jeesus piti heille nengosen arbaituspaginan. Yhtel miehel viinumarju pellol kasvoi smokvupuu. Hän meni etsimään sit muarjua, no ei löydännyt. Sitten hän sanoi pellon katsojal, minä jo 3. vuosi tulin etsimään täspuus muarjua, a en lövvä. Kua se häi vai ottaa muaspäiväin. No pellon katsoi sanoi, isänty, jätä se vie yhtäkse vuuvekse, minä pehmitän muan sit ympäri, da panen höstjetty juuril, toina tulien vuon sih roih muarjua, aku ei roinne, sit käske kuodua se. Jeesus piästäy naisen suovattan. Suovattan Jeesus oli yhteis synagougas opastamas. Se oli nainen, kuta mua jo 18 vuotta vaivai voimattomuon hengi. Hänty oli vedännyt koukku, ja hän ei voinut ojentuakseen. Naisen nähtyy, Jeesus kutsui häntytä sanoi, naine, sinä pääsit voimattomuos. Hän pani käit naisen päälle, ja nainen kerras ojenti, da kiitti Jumalua. Synagougan vahnin suutui, kun Jeesus piästi voimattoman suovattan ja sanoi rahvahal. Neljälis on 6 ruotopäiviä, tulkua sit piästettäväksi, älkiä suovattan. No isänty sanoi hänelle, työ heittelettökseen, eikö joka hinjettei suovattankin päästä kytkyös, häkkii libo oslua, da ajaa sitä juomaa. Tätä Avraman tytärdy, sattan piti sivoksis jo 18 vuotta, ga eikö sit hänty suannus piästiä suovattan. Jeesusan vastavuksen kuultuu, kaikil hänen vastustajil roji huigei, a rahvas ihastelti hes kaikki suuri ruodoloi, kudami häiluaji. Kortsisan siementä muijotes. Sit Jeesus sanoi, mittuine on Jumalan valdu. Min jyttymäkse sanoisin sitä. Se on kuin kortsisan siemen, kudaman mies pani mua oma kotipelto. Se kasvoi ja sit roji puu. Taivahan linnut luojitti pesisen oksil. Vie hän sanoi, min jyttymäkse vie sanoisin Jumalan valdua. Se on kuin muijotes,
kun nainen sevoitti sen 3 vakka jauhuo kai taigin muigoni. Ahtas veräi. Konsu Jeesus matkaa Jerusalemaa, hän käveli linnas linnaa, kyläs kylähdä opasti rahvastu. Ken liene kysyi hänelle, isänty, onko muka, ku vai harvat piästää? Jeesus sanoi heille, pangua kai väit, ku piästä ahtahas verjäs. Minä sanon teille, äijät opita piästä sydämme, no ei voija. A konsu nousou taloin isänty, da salbuau verjän, työ jäättö pihal seisoma. Sit työ rubietto avaittamaa da sanotto, isänty, avua meille. A häi vastuau, en tunne teity. Kukalaset työ oletto. Sit työ sanotto, myöhäi söimmö da joimmo sinunke, da meidän pihoil sinä opastit. A häi sanou, en tunne teity, kukalaset työ oletto. Mengiä jääre minuspäin, kaikin työ vierryölloon luodjat. Sietö itkettö, da kratsaitatto hampahi, kun näyttö Avramua, Isakkua juokoidu, da kaikki jäänenkantajia Jumalan valtokunnas, a itse pihal jätetty lönny. Rahvastu tulou päivän nousu tai päivän lasku puolespäin, suves tai pohjaisespäin, i hyö istuta hestola Jumalan valtokunnas, äijät jälkimmäiset roijaa ensimmäisinny, a äijät ensimmäiset jälkimmäisinny. Jeesus jälöitsöi Jerusalimua. Silkeskie tultiksi eräät fariseet da sanotti Jeesusal, mene jääre tiepäin, iroudu tahtou tappua sinuu. No hän sanoi, mengiätä sanokkua sil reboille. Tänä päivä huomei minä ajan ristikansois jääre karuloi, da piästän voimattomii, i 3. päivän suan ruovon loppu. No tänä päivä huomei da huomenen jälles, minul pitää jatkua matkua Jerusalemaa, kun Jumalan äänenkantai ei voi olla tapettu muijal kuin Jerusalemas. Jerusalim, Jerusalim, sinä tapat Jumalan äänenkantajia, da kivität surma suoje niilöi, kutamat on työtty sinun luo. Kui puaksu minä tahtoin kerätä sinun lapset, kui kana kerjäy omat poikaset siivien alle. No työ etto tahtonut tulla. Ja sit kuunnelkoa, teidän talo jäy tyhjäksi. Minä sanon teille, työ ettö näe minun enämpiä, kun ei tulle aiku, konsutyö sanotto, blahoslovittu on häi, kudai tulou taivahallisen isäntän nimessä. Jeesus päästää voimattoman miehen suovattan. Suovattan Jeesus meni yhteen fariseiloin vahniman luo syömä, isie kaikin pietti hänty silmis. Hänen edeh tuli mies, kudai oli puhaltuksis vesittavintä. Jeesus kääntyi Zakonan opastajien da fariseiloin puoleeda kysyi, onko suovattan valtu piästiä voimattomia. No hyö olti vaikkani. Jälleen sitä Jeesus kosketti käel miesty, piästi häntytä työnti ääres. Sit hän sanoi, ku kenen tahto teis poiku, libo häkki, pakkunno kaivo tiettävänje, työ kerras nostattu hänty siepäi, olgahtoko suovattu. Tähheil ei ollut mitä vastata. Sana gostil da isäntil. Jeesus näki, kui kostjat vallittiin stolas parahat sijat ja saneli heille arbaituspaginan. Konso sinu kutsuta suadipa, älä istois stolas parahal sijal. Ken tahto kostis voipi olla suurempi sinu. Isit isänty, kudai teity mollempi kutsui, tulouda sanoo sinul, anna tämä sija hänel. Sit sinul rodjeu huigei, ku pitäy siirtyä kaikis pahimmahsijah. No konso sinu kutsuta, valitses tolan tagan kaikis loitonpanjesija. Sit isänty tulouda sanoo sinul, velji, eisty tänne lähempäsekse, i sinul stolan tagan istujien silmisroi suuri kunnivo.
Ken itsie ylentäy, sitä alentetaan. Ken itsie alentau, sitä ylendetään. Sitten Jeesus sanoi taloin isäntäl, kun su varustat murginan libo iltasen, älä kutsu itses davaritsoi niko velji, niko muidu omahisi, niko elokkahi susiodoi. Hyö häi voija vasta kutsua sinu, sit sinä suot palkan. A konsu sinä varustat stolan, kutsu köyhii, nistielöi, ramboi da sogieloi. Osakas roittos, ku hyö ei voija maksua sinul. Sinä suot maksun sit, konso oikeeloi nostateta kuollieloissa. Arbeituspakin suure prasniekka näh. Tämän kuultuu yksi gostis sanoi Jeesusal. Osakas on se, ken rubiou istuma stolan tagan Jumalan valtakunnas. No Jeesus sanoi nenga. Yksi mies varusti suuren prasniekkustolan ja kutsui äijän gostioa. Konsu tuli gostitandu aiku, hän työnti käskyllä sen sanoma kutsuttuloil, tulgua kai on jo valmis. No toinen toisella jälleen nämä ruvettiin kieltävymään. Minä ostin pellon, sanoi yksi. Pidä mennä sitä katsomaan. Prostivelli, kun en voi tulla. Minä ostin 5 puorua häkkiä, sanoi toinen. Pidä mennä katsomaan, kuin et ruota. Prostivelli, kun en voi tulla. Ja kolmas sanoi, minä vaste nain, sentä en voi tulla. Käskylläni tuli järille ja sanoi kai isändäl. Isänty suutui ja sanoi käskyläsel. Mene ruttose linnaa dorogoilta pihoil ja tuo tänne köyhii da nistielöi, sogieloi da ramboi. Kodvasen peräs käskyläni tuli sanomaan, isänty, luojien muka kui käskit, no stolas on vie sijua. Sitten isänty sanoi, mene, kävely kai juomat da kylien kujot da pritsmi rahvastu tulema. Anna pertti rodio täysi. Minä sanon teille, niin yksi ensimmäisis kutsuttulois ei rubie syömä minun stolan tagan. Mitä maksaa olla Jeesusan opastujannu? Jeesusanke istui suuri joukko rahvastu. Hän kääntyi heidän puoleen ja sanoi heille, kenku tulloo minun luo, da ei vihanne omua tuottua, mua akkua lapsi velli, sisari, da kai omua hengieki, se ei voi olla minun opastujannu. Kenku ei kantane omua ristua, da ei astune minul jälles, se ei voi olla minun opastujannu. Katso, kun ken tahto teist duumaino luodje basnjan, eikö häi ensimmäi istoi da chotaitse, min verdu menöösi eluo, kun nähtä täytyykö hänelle taguttu se loppie. Eikä alustan pantuu hänelle loppieta jengat i sroju jäy kesken. Sit kaikin, ket nähtä tämä ruveta nagrama händy. Katso, netse mies algois rojun, a loppie ei voi. Liboku suori, varustannehes toruama tostu suori vasta, eikö häi ensimmäi istoi duumaima, voipiko häi 10 000 miehenke voittua sitä, kudai tulou hänty vasta 20 000 miehenke. Eikä häi työntäy sovun luodioisen toisen suorin luo, kuni se on vie loitton. Juuri mukani yksi teis ei voi olla minun opastujannu, kun häi ei hyllänne kaikkie mitä hänellä on. Suolu on hyvä, no kun suolu menetännöö mavun, kuibo sit sen suot uvessa suolaseksi. Se ei päi ni pelto, ni höstje tukku, se lykätä jääre, kel on korvat, se kuulkah. Yöksynny lammas da kavonnu hobju jengu. Maksoluoin kerjäjät da muut riähkähiset tulti Jeesusan luo hänty kuuntelema. Fariseit da sakonan opastajat kurketetti. Tämä mies vastuau riähkähisi da syöy heijänke. Siht Jeesus piti heille nengosen arbeituspaginan.
Ku kel tahto teis ollo sada lammastu, da ku yksi niilöis kavonnou, eikö hän jätä niilöi 99 paimentuskohta, da menee etsimään kavonnuttu, kun ei löyvä sitä. A konsu hän löydäy sen kavonnuon lampahan, hän nostau sen hyväs mieles selgää ja kantau kodih. Sit hän kutsuu tavaritsat da susiedatta sanoo heille, piekkiä hyviä mielty minunke, minä löyvin kavonnuon lampahan. Minä sanon teille, nenga on taivahaski. Yhten riähkähisen kudai hylkiäy riähkät, da kiäntyy Jumalan puole. Se on enämpi hyviä mielty, miku 99 oikein ristikansan kudamil ei ole kääntymisen hädiä. Alibo kun naisel ollo 10 hobiastu jengua, da häi kaimannou yhten, eikö häi virita lampua, pyhki perttitä etsi tarkkase, kun ei lövä. A jengan löytyy häi kutsuu podruugat da susiedu naiset, da sanoo, piekkiä hyviä mielty minunke, minä lövin kavonnuon jengan. Sanon teille, juuri mukaan ihastuta Jumalan anhelit yhteenkin riähkähisen kudai hylkiä riähkät da kääntyy Jumalan puoleen. Tuotto hyvin vastuau koin hävittäi pojan. Jeesus jatkoi paginua. Yhtel miehel oli 2 poikua. Nuorempi poiku sanoi tuotalle, tuotto, juo meity, anna minun kodi vuitti. Tuotto jakoi elot poikien keskel. Jo päivän toisen menty nuorempi poiku keräi, kai omat elot da lähti loitos vieraha mua. Sie häi vietti välillisty elaigua ja piti kai elot. Konso häi oli menetännyt kai, sih mua tuli suurin jälky, ja hänelki puutui nähdän hädiä. Sit häi meni palkkalasekse yhteen sikäläisen isäntän luo. Se työnti hänty omal pellol potsiloi paimentama. Nälläs häi syönnös potsiloinkin syömisi, vai niin niilöi hänelle ei annettu. Sit brihaat ostihes. Hää tuumaitsi, minun tuotan palkkalasil on kaikil kybimän kylläl syömisty. A minä tiedä olen nälkäh kuolemas. Ei, nykö minä lähten tuotan luo, tai sanon hänelle, tuotto, minä luojin riähkiä taivastu, da sinua vastaa. Minun enämpiä ei maksa sanoa sinun pojakse, ota minua sinun palkkalasien joukko. Ja hän lähti tuottaa luo. Konsu poiku oli vielä loitton, tuottaa dogaji hänty. Tuotal roji siäli poikua. Hän juoksi pojal vastaan, sepäi hänty, da antoi suutu. Poiku sanoi tuotalle, tuotto, minä luojin riähkiä taivastuta sinua vastaan. Minun enämpiä ei maksa sanoa sinun pojaksi. No tuotta sanoi käskyläsil. Tuokua huolit tuot parahat sovat, da suoritakkua poikua niilöi. Pangua hänel koltsain ja sorme da kengät jalga. Tuokua syötin vasa, da iskekkiä se. Sit syömötä piemme hyviä mielty. Minun poiku oli kuollut, no häi elavui. Häi oli kavoksis, no nyköi häi löytyi. Muka alkoi vessel pruasniekku. Vahnempi poiku oli pellol. Siepäi tulles, konsu häi oli lähellä kodii, häi kuuli pajon soiton da kisan äänet. Häi kutsui yhten käskyläsis da kysyi, mitä sie on. Käskyläni sanoi, veljes tuli kodii. Tuottas keski iskiä syötin vasan, kun sai pojan tervehenny järille. Sitten vahnempi poiku suutui, ei tahtonut ni Pertti tulla. Tuota tuli pihal, pagisutti hänty, da kutsui Pertti. No häi sanoi tuotalle, kai nämä vuuvet minä ruovoin sinul, niin yhty kerdua en jättänyt sinun käskyy täyttämättä. No sinäni konsu, et antanut minulni kosakuluu, kun minä pidäsin iluo tavaritsoinke.
A konsu tuli tämä sinun poikas, tämä kudai pidi kai elot, karguaju naisienke, hänel sinä iskit syötin vasan. Tuota sanoi hänel, poikaseni, sinä olet ainos minun rinnal, kai mi on minun, se on sinun. A pidi häi nykö ihastuo, ota pidiä hyviä mieldy. Tämä sinun veli oli kuollut, no elavui, häi oli kavoksis, a nykö löydyi. Viisas taloin katsoi. Jeesus sanoi opastujille, oli yksi bohattu mies, kutamalla oli taloin katsoi. Hänel kielitettiin, kun taloin katsoi menettää hänen eloloi. Hän kutsui sentä sanoi, onko tosi, mitä sinus paistaa, anna shottu omas ruodolois. Sinä enempiä et päin minun taloitu katsoma. Mies rupee tuumaitsema, mitäpä minä nykö ruoan. Isänty ottaa minul jääre taloin katsojan ruovon. Muotu kaivua ei ole vägie, pakita on huigei. A nykö tiiän mitä ruodua, kun toiset otettas minun taloi, konso minu ajeta jääre täs ruovospäin. Hän kutsui isäntän velgun niekkoi toinen toisel jälles. Äijykö on sinun velgua isäntäl, kysyi hän ensimmäisel. 100 määriä siemenvoidu, vastaise. Taloin katsoi sanoi, täs on sinun velgu bumagat. Istoi terjämpitä kirjuta suan sija 50. Sitten hän kysyi toisel, sinä, äijykö sinul on velgua? Se vastai, 100 putsi nisu. Taloin katsoi sanoi, täs velgu bumagat. Pane sinne suan sija 80. Taloin isänty kiitti, kielastu taloin katsojua hänen viisahuos. Tämän maailman lapset hai olla toinen toisenke viisahampat, miku valgien lapset. Sentä minä sanon teille, suagua tämän maailman eloloin vuohdavarissoi, ku hyö otettas teidy ilman ikäsi eländy sijoi, konsu loppietas nämä elot. Kuken ollou surematoi pienes jielos, se on surematoi suureski. Haken kielastannau pienes, se kielastau suureski. Kun työ ettö hyvin katsone tämän maailman eloloi, kemposit teille antau tovelliset elot. Ja kun työ ettö hyvin katsone toisen omua, kemposit teille antau sen, mi on teidän oma. Niin yksi kasakku ei voi kasakkoja kahtu isäntiä. Haiku vihannou yhty, sit suvaitsou tostu. Ku yhtel ruvennou ruodama, sit toiseeni katsahtai ei. Teidän isäntänny ei voi olla Jumal tai bohatus. Fariseet kuulti nämä Jeesusan paginat, hyö olti jenga ahnahat, ja nangretti Jeesus sua. No Jeesus sanoi heille, rahvahan silmistyö heittelettökse, oikeekse, no Jumal tiedäy, mitä on teillä sydämessä. Mihin rahvahal on kallis, se on Jumalan silmis tylgei. Zagonan tai Jumalan äänenkantajien aiku oli Ivanahsuati. Asit aijas lähtien sanella hyviä viesti Jumalan valta näh. Ja kaikin täytty vägie tungie tahes sen vallan alle. Azakonas ei hävieni yksi piirälmys, enne hävitä muota taivas. Kuken tahto hylännöy oman akan da ottanut toisen, se on yksi sama, kuin maata vierahan akanke. I se, ken nainnou hyllätys naises, se on maguau vierahan akanke. Bohattu mies tai Luasari. Eli yksi bohattu mies, sovat hänel olti musavan ruskiet, hienos palttinas, i hänen elaiku päiväs päivä oli ku yksi suuri pruasniekku. A hänen verjän pieles virui köyhä Luasari, kudamal kai rungu oli paisielois. Hän vuotti, eikö hänel pakuhos jäänty palaan ja bohatan stolas. Koiratki tultissi da nuolti hänen paisieloi. Se köyhy kuoli ja anhelit vietti hänty Avraaman ryndähil. Kuoli bohattugi i hänty panti mua. Konsu häi tuon ilmasis tuskis nosti silmät
Hän näki loitton Avramanta hänen ryntähil Luasarin. Sitten hän rupei kirkumaan, Avram tuotto, siellä löytse minuu. Työnnä tänne Luasari, anna hän kastao sormen jokaan vede, da viluskoittao minun kielen. Tästä tules minä tirpan suurtu korjua. No Avram sanoi, mustoitas, poikaseni, min äijän hyviä sinä sait elajas, a Luasari sai vai pahua. Nyköi tie hänty urosteta, a sinä näet korjua. Dan lisäksi vie meidän keskes on syvä haudu. Sen tähtiäpäini ken ei voi tulla sinun luo, hos i tahtos, eikö siepäini ken piäse havvas piälitsi meidän luo. Bohattu sanoi, tuotto, minä pokoroitsemmas sinul, työnnä hänty sit minun vahnempien kodih. Minul on 5 veljeä, anna hä sanelis heille minun tuskis, ku hyöki ei puututtas täh muokkien kohta. Avram sanoi, heil on Moiseita Jumalan äänen kantajat, kuunneltahes heity. Ei Avram tuotto, ei nenga, sanoi Bohattu. No ku ken tahto kuollusis, menis sinne heidän luo, hyö hyllättäs riähkät ta käännyttäs Jumalan puoleen. No Avram sanoi, ku hyö ei kuunneltanne Moiseitu ta Jumalan äänen kantajii, hos ken kuollusis elavus, niin sit hyö ei uskota. Muanituksi proskenna da usko näh. Jeesus sanoi omil opastujil, muanitukset tulla, niilöi ei sua välttiä, no paha rodjous sille, kutaman kauti net tulla. Parempi olis sille ristikansal, ku lykättäs hänty mere, mellitsykivi kaglas, miku hänel muanittua hos yksinämis vähäväkisis. Gassit primitikkiä, kui elättö, ku velji luodinnou riähkiä, kiellä hänty, ja ku häi sielönnöy, ku luodi riähkiä prosti hänty. Anna häi hos 7 kertua päiväs luodis riähkiä sinun vasta, da 7 kertua tulis sinun luonta sanos, sielöitsen prosti hänty. Apostolat sanottiin isändäl, lisiä meille uskoa. No isänty sanoi, ku teillä olis uskoa, os korttisan siemenen verdu, työ voisitto sanoa tälle sulkupuul, nouse juurine muaspäin, tai istuta itseä täs mereen, ja se kuulis teidän sanan. Mitä käskyläses kysytään? Kun teidän käskylänne ollo kyntämäs lipo paimenis, ga etto hai hänen koditultuu sano hänel, tule terjämpi istoita syö. Ei työ sanotto, varusta minun syömine, vyötä itseä tästä, kasakoitse minua, kun minä syön, sit äski sinä syöttä juot. Ettö häi työ kiitä käskylästy, kun häi ruodaus sen, mitä hänellä on käsketty. Mukai työ, kun oletto luodinnut kaiken, mitä teille on käsketty, sanokkua, myö olemmo ni kunne pätemättömät käskyläiset, myö luojimmo vai sen, mi meil piti luodia. Jeesus piästäy 10 prokuasal voimattomua. Jerusalima matkates Jeesus astui Samarian ja Galileen keskellä oli joi rajamualoi myöti. Konso hän läheni erästy kyliä, hänel vasta tuli 10 prokuasal voimattomua miesti. Hyö asetutti palasempia Jeesusasta ruvetti kirkumaan. Jeesus opastai sielöitse meity. Konsu Jeesus näki miehet, hän sanoi, mengiätä osuttua tokse pappiloil. Hyö lähtietti ja matkal puhtastutti. Yksi heis, kun togaji hän on terve, kääntyi järille, da rupei korgiel äänel kiittämä Jumalua. Hän langei Jeesusal jalgoi, da passivoitsi hänel. Tämä mies oli samarialainen. Jeesus kysyi, eikö kai 10 puhtastuttu, kuspa muut 9 olla? Eikö niin yksi heis kääntynyt osuttama kunnivo Jumalal, vai tämä muukalainen? Ja hän sanoi miehelle, nouseta mene, sinun usko piästi sinuun.
konsu tulou Jumalan valdu muale. Fariseit kysytti Jeesusal, konsu tulou Jumalan valdu, ja hän vastai, ei Jumalan valdu tule silmin nähten, ei sua sanuo, se on tie, libo, se on tuo, siksi kun Jumalan valdu on teil sydämessä. Ristikansan pojan päivy. Jeesus sanoi opastujille, tulou aiku, konso tahtosit nähtähos yhteen ristikansan pojan päivän, no et on näin. Sitten teille sanota, häi on tuo, libo häi on tie, no älgiä lähtekiäni kunne, älgiä juoskua jälles. Kui tulen isku, kudai läimähtää da valguau taivahan agjasta agjah, moineroi ristikansan poiku, sennu päivänny, konso häi tulou. No ennen sitä hänel pitää mennä suuris gorjis läpi, ja tämä polvi hylgiäy hänen. Kui oli noin päivinny, mukaan roi ristikansan pojan päivinny, silloin rahvas syödi da juodi, naidi da annettiin tyttäriih miehel sih päivä suadje, konso noi meni umbilautta. Sit vesi nousi, ja tapoi kaikki toisi rahvahi. Roih muka, kui oli lotan päivinny. Rahvas syödi da juodi, ostetti da myödi, istutetti da strojitti. No senny päivänny, konso Lot lähti Sodomas päin, taivahas päin tuli tultuta tuli kiviä, ja tapoi kaikki Sodoman eläjiä. Muka rodjou ja senny päivänny, konso ristikansan poiku jäävihes. Kuu senny päivänny, ken ollou levol, a hänen elot oldane pertis, älkää häi heittykkiä alah, niilöi ottama. Aaku ken ollo pellol, anna ei tule järille koji, mustakkua lotan akkua. Ken ku tahto nou rippuo omas elajas, se menettäy sen, a ken menetännöy oman elajan, se suaussen. Minä sanon teille, senny yönny, kahtei muata rinnai, yksi oteta, toinen jätetä. Kaksi naistu yhtes jauhota, yksi oteta, toinen jätetä. Kaksi miesti on pellol, yksi oteta, toinen jätetä. Kusbo tämä kai rodjou isändy, kysytti opastujat. Hän sanoi, kusku ollou töllönny, sinne varoit kerävytä. Leski akkuda suttu. Sit Jeesus pidi opastujil arbaituspaginan sih niskoi, kui ainos pidas moljeksee, ei väsyä. Yhtes linnas oli suttu, kudai ei varannu Jumalua, eikö huijustannu hes rahvahi. Sit samases linnas, eli leskiakku, kudai puaksu kävyi suddan luota pokoroitsi. Avuta minun löydiä oikevus minun vierittäjän ies. Hätken suddu ei tahtonnu sitä ruodua, a sit hä tuumaitsi. Hos minä en varua Jumalua, enkä huijus tai rahvahi. No ku tämä leskiakku ei anna minun rauhua, avutan hänen löydiä oikevuon. Anna häi enämpiä ei kävys minun vaivuamaan. Isänty sanoi, kuulkua mitä pakisou tämä vierymielinen suddu. Ka eikö sit Jumalki löyvä oikevuttu omiin vallittuloil, kutamat yöt tai päivät kutsuta hänty abu. Rubieuko häi vuottelemaa. Minä sanon teille, häi löydäy heille oikevuon vitskittelemättä. No konsutulou ristikansan poiku, löydänöykö häi uskoa muualla. Farisei da maksuloin kerjääjy. Erähilket pietti itse oikeennu, a toisi paheksitti. Jeesus pidi nengosen arbaituspaginan. Kaksi miesty meni Jumalan kodi molimahes. Yksi oli farisei, a toinen maksuloin kerjääjy. Farisei seisoi, da pani malittuu itsekse. Jumal, minä kiitän sinua, kun minä en ole moine, kuin muut rahvas, kiskojat, vierryön luonjat, vierahan akanke maguajat, libo tai maksuloin kerjääjy. Minä pyhitän 2 kertaa nedalis, da annan Jumalal 10 vuitin kaikes, mitä suan.
Maksuloin kerjääjy seisoi vähästy loitomasennu. Häi ei ruohtinnu, niin silmiin nostua taivaha. Apergi käil itsietä, rinda da sanoi, Jumal, ole minun riähkähisel armollinen. Minä sanon teille, häi lähti koji oikeennu, tai toinen ei. Jokahistu, ken ylentäy itsie alentetaan, a ken alentau itsie, sitä ylentetään. Jeesus vastuau lapsii. Pieni lapsiikin tuoti Jeesusan luo, anna häi koskisi hei. Kun opastujat nähti se, hyö ruvetti ebiämää tuoji. No Jeesus kutsui lapsida sanoi, anna kua lapsil tulla minun luo, älkiä kielläkkiä heity. Heidän moisil kuuluu Jumalan valtakuntu. Toven sanon teille, ken ei ota itse Jumalan valtakuntua kuin lapsi, se ei sinne pääse. Jeesusta bohattu mies. Yksi suurel sijal oli mies, kysyi Jeesussal, hyvä opastai, sano, mitä minun pitäisi ruotua, kun perjee ilman ikäinen elos. Jeesus sanoi hänelle, miksi sinä sanot minun hyväksi, niin ken ei ole hyvä, vai yksi Jumala. Käskyt sinä tiedät, älä magua vierahan akanke, älä tapa, älä varrasta, älä kielaha sanal viäritä tostu. Pie hyvänny tuottuota mua. Kaikki nämä käskylöi myöte, minä olen elännyt nuores iäs alkajen, sanoi mies. Tämä kuultuu, Jeesus sanoi, yhty sinul vie ei tävy. Myö kai, mi sinul on, da juo jengät köyhil, i sinul roi elua taivahis. Sitten tulee tanouva minuu. Tämän kuultuu mies paheldui, kun oli ylen bohattu. Jeesus näki, kui hän paheldui da sanoi, kui on jygei niilöil, kel on äijy eluo piästä Jumalan valtakunta. Kebiempi on verbludal mennä nieglan peräs läpi, miku bohatal piästä Jumalan valtakunta. Kemposit voipi piästä, kysytti kuuntelijat. Jeesus sanoi, mitä ei voi ristikansu, sen voipi Jumala. Mittuinen palkuvuottau opastujii. Sitten Petri sanoi, myö jätimme kai, mitä meil oli, da novimmo sinuu. Sitten Jeesus vastai, sanon teille toven, jokahine, ken Jumalan valtakunnan jättänöy koin, akan veljet, vahnempat, lapset, se jo nykyisessä maailmassa suau äijiä kerdua enempän, min jättäy, a tulies maailmassa häi suau ilman ikäisen eloksen. Jeesus myös pakisou omas kuolentas. Jeesus kutsui 12 opastujua da sanoi heille, nyköi menemme Jerusalemaan, sies tuonihes kai, mitä Jumalan äänen kantajat kirjutetti, ristikansan poika näh. Hänty anneta Jumalaa tuntemattomien käsi, hänty nagreta, alenteta, hänel sylkietä, hänty rotskiteta da tapeta. No kolmantenu päivänny hän nousoo kuolieloispäin. Opastujat ei ellentetty Jeesus sanois niin mitä. Nyt olti heis salvattu, eikö he voitu arvata, mitä Jeesus tahtoi sanoa. Jeesus piästäy sogien pakitsian. Jeesus läheni Jerihonua. Dorogu pieles istui pakitsemas soge mies. Kun kuuli dorogua myöti astuu äijy rahvastu, hän kysyi, mitä sie on. Hänelle sanotti, Jeesus Nazariettalainen astuu siiritsi. Sit soge rubee kirguma, Jeesus Davidan poiku sielöitsi minuu. Jälpeen astujat käskietti hänelle vaikastua, a hän kirgui vie enempäällä, Davidan poiku sielöitsi minuu. Jeesus seisattui da käski tuuva sogien itse luo. Mies tuli, ja Jeesus kysyi hänelle, mitäpä tahtot, kun minä luojisin sinulle. Mies sanoi, isänty, tahtoisin nähtä. Jeesus sanoi hänelle, rubiet näkemään.
sinun usko piästi sinuu. Sillä sanalla soge rubee näkemään, ja hän lähti Jeesusal perää, suuril sanoil Jumalua ylentäjen. Kaikin, ket nähti tämä, ruvetti kiittämään Jumalua. Jeesusta tjakki. Jeesus tuli Jerihonah da astui linnas läpi. Sie oli mies, kutaman nimi oli Sakki. Hän oli maksuloin kerjääjien vahnin da ylen bohattu. Sakki tahtoi nähtä, mi miehi Jeesus on, no rahvasjoukon tagua ei voinut nähtä hänty, kun oli pieni kasvoinen. Hän juoksi eelepäin, da nousi puuh, kun nähtä Jeesussua, kun tai astui sitä torgua myöti. Sih kohta tulduu, Jeesus katsahti ylä ja sanoi, Sakki, heity terjämpi ala, tänä päin minul pitää olla sinun kois kostis. Sakki rutto se heityi ala, da ihastuksis otti Jeesusua kosti. Kun rahvas nähti se, hyö ruvetti kurkettamaan. Katso, riähkähisen ristikansan taloihin meni kosti. No Sakki sanoi Jeesusal kaikkien kuulten, Isändy, minä luojin nenga, puolet omis elolois annan köyhil, a kes lienen muanivol ottanut liigua, sille annan 4 kertaa enempän. Sen kuultuu, Jeesus sanoi Sakki näh, tänä päin piäsenty tuli tämän perheen osaksi, on hai häiki Avraaman poiku, juuri sitä, mi on kavonnut, ristikansan poiku, tuli etsimä da piästämä. Arbaituspagin isändän jengoih näh. Niilöil, kutamat oldi tätä kuuntelemas, Jeesus piti vie nengosen arbaituspaginan, kun hän jo oli lähellä Jerusalimua, ja erähätäs mietitti Jumalan valtu tervähtulou. Jeesus sanoi, yksi korkeirrovuillinen mies lähti loittose mua, kun suoha suorin nimi, da sit tulla järille oma mua. A lähties hän kutsui 10 käskylästy, antoi jokaisel heis kuultu jengan da sanoi, pangua nämä jengat jielo, kuni minä en tule järille. No sen muan rahvas vihatti hänty ja työtti hänel jälles miehi vetämään sanoa, myemo tahto sitä miesty meidän suoriksi. Suoriksi hänty yksikäin luojitti, ja kodit tultuu hän käski kutsua käskyläiset, kun tahtoi tiistua, ken mitä sai niilö jengoi. Ensimmäinen tuli hänen edestä sanoi, Isändy, sinun jengu toi minul 10 mostujengua. Suori sanoi hänelle, Molotsu, olet hyvä käskylänie, kun sinu sai uskoa pienes, suat nygöi oma valta 10 linnua. Toinen tuli ja sanoi, Isändy, sinun annettu jengu toi minul 5 jengua. Hänel suori sanoi, sinun minä panen 5 linnan herraksi. Sitten tuli vie yksi ja sanoi, Isändy, täs on sinun jengu. Se oli minul kabrastetunnu paikkases. Minä varain sinua, sinä hei olet sielettöi mies. Sinä otat sen, mitä et pannu, leikkuat sie, kus et kylvänny. Suori sanoi hänelle, minä suudin sinun omi sanoi myö. Sinä tolkutoi käskylläni. Sinä tiesit, minä olen sielettöi mies. Minä otan sen, mitä en ole pannu, leikkuan sie, kus en kylvänny. Miksebo sit et vienny minun jengua bankkah? Sie sen hintu nossus, i tulduu minä suannusin sen korrontuksienke. I suori sanoi rinnal seisojil, ottakua hänelle netse jengu, da annakua se sil, kudamal on 10 jengua. Hyö sanotti, Isändy, hänel häi on jo 10 jengua. No suori jatkoi, minä sanon teille, jokaisel, kel on anneta, a kel ei ole, sil oteta järjes segi, mi hänel on. Ani löi minun vihanjekkoi, kudamat ei tahtottu minun suoriksi, tuokua tänne, da tapakkua minun silmissä. Jeesus on ruovot Jerusalimassa. Jeesus ajaa ratsahis Jerusalimah.
Tämän saneltuu Jeesus lähti toisien iel nousema Jerusalima menäjä Torogua myöti. Konso hän läheni Voipuumäeksi sanottavua mägie, da oli jo lähellä Betfageidu da Vifaniedu. Hän työnti ielpäi kahtu opastujua da sanoi heille, mengiä tuo vastalpäi oli kylää. Konso tuletto sinne, näyttö sivotunnu oslan sällyn, kudamal selläs vieniken ei istunnu, keritäkkiä se da tuogua tänne. Ku ken kysynnöi, miksi sitä keritättö sanokkua, isändäl pidäy se. Niet kahtei lähtietti, da nähti kai on muga, kun Jeesus sanoi. Konso hyö oldi kerittämässä sälgyy, sen isändät kysytti, miksi po otatto sällyn. Hyö sanotti, se pidäy isändäl. Opastujat tuodi sälgy Isussan luo, lykätti sobuasen selkä, da autetti Jeesusal nosta ratsahi. Konso häi ajoi, rahvas levitetti omi sobi dorogal. Konso Jeesus läheni sitä kohtua, kus dorogu menöi Voipuumägie ala. Koko opastujien joukko rubee ihastuksis äijäl kiittämä Jumalua kaikis suuris ruadolois, kudami hyö nähti, hyö kirrutti. Blahoslovittu on suori, kudai tulou isäntän nimes, rauhu taivahas, kunnivo ylimäses taivahas. Erähät rahvasjoukos olijat fariseit sanotti Jeesusal opastai, kiellä itses opastuji. No Jeesus sanoi, minä sanon teille, ku hyö oltas vaikkani, sit kivet kirruttas. Jeesus itköy Jerusalimua. Konso Jeesus läheni Jerusalimua, da näki linnan, hän rubei itkemään sitä da sanoi, ku sinäkin ellentäsit tänä päin, mi on sinun rauhakse. No nykö se on sinun silmis peitetty. Vieroi sinul aiku, konso sinun vihan niekat luojita sinus ympäri mua seiny. Ympäröitetä ja kaikkiel päin ahtisteta sinua. Hyö levitetä sinun muan tasal, da tapeta kaikki sinun eläjii. Ei jätetä sinus kiviä kivien pielle, ku et tunnustannu aikua, konso Jumal läheni sinuun. Jumalan koin puhtastaminen. Jeesus meni Jumalan kodi, da rubei ajamaan siepäin niilöi, ketsie pietti kauppua. Hän sanoi heille, pyhiskirjoituksis on sanottu, minun kodi on molintu kodi, no työ luojittu sen rosvoloin pesäksi. Sen jälkeen Jeesus joka päivä opasti Jumalan kois. Ylimmäiset papit, zakonan opastajat ja rahvahan vahnimmat duumaitti, kui olis hänty tappua. Vai hyö ei tietty, kui se luodje, kun Jeesusas ympäri oli ainos rahvastu kuuntelemas hänty. Jeesus sal kysytä hänen valta näh. Erähänny päivänny Jeesus opasti rahvastu Jumalan koista saneli evankelietu. Hänen luo tulti ylimmäiset papit da zakonan opastajat yhtes rahvahan vahnimienke da kysytti. Sano meille, mil vallal sinä nämi ruat? Ken sinul antoi sen vallan? Jeesus vastai, dai minä kysyn teille, sanokua työ minul, kuspäi tuli Ivanan valturistie, taivahaspäi vai rahvahaspäi? Hyö paisti keskenään, kun sanonemmo taivahaspäi, sit hän kysyy, miksi vosit etto uskonnu Ivanua? Kun sanonemmo rahvahaspäi, rahvas kivitetä meity. Hyö häi lujahpietä Ivanua Jumalan äänen kantajan. Hyö vastatti, emmo tiiä. Jeesus sanoi, sit en minä sano teille, kenen annetul vallal minä nämi ruoan. Viinumarju pellon vuokruajat. Jeesus tuasti pagisi rahvahanke, da sanoi nenkosen arbaituspaginan. Mies istutti viinumarju pellon, da antoi sen vuokra viinumarjan kasvattajil, a itse lähti hätkekse vierahahmua. Omal ajal hän työnti käskyläsen vuokruajien luo, kun net annettas hänel vuitti muarjois.
No vuokruajat perretti käskylästy, ta työtti hänty tyhjin käsin järille. Sit pellon isänty työnti toisen käskyläsen. Vuokruajat sitäkin perretti, nagretti hänty, ta työtti tyhjin käsin jääri. Hän työnti vie kolmanten käskyläsen. Sitä sesohyö perretti veressuadi, ta lykätti jääre pellol päin. Mitä minul nykö ruotua, tuumaitsi pellon isänty. Työnnän vai minä oman armahan pojan. Hänty toina hyö ei ruohtita koskee. No kun vuokruajat nähti poikua, hyö paisti keskenä. Tämä on pellon perji, tapammo hänen, sit myös suommo hänen jälkiperään. Hyö lykähti hänty pellon ulkopuolelle da tapetti. Mitä nykö luodiu heille viinumaariu pellon isänty. Häi tulou da tappau heity, a pellon antau toisille. Kun se rahvas kuulti tämä, hyö kirrutti, piästä piallin ja Jumala. Jeesus katsoi hei, da sit sanoi, mih niskoi sit on nese pyhien kirjoituksien sana. Kivi, kudai koinluodijat hyllätti, rodi tjuppukivekse. Ken langio täl kivel, se ruhjou omat luut, a kelle piälle tämä kivi kuoduu, sen se läjöittäy. Zagoran opastajil tai ylimmäisil pappiloil oli mieli ottua Jeesusva kerras kiinni, no hyö varatti rahvastu. Hyö eljendetti, tämä arbaituspagin oli heinä. Pitääkö keisaril maksua nalogat? Zagoran opastajat tai ylimmäiset papit pietti Jeesusva silmis, da työtti hänen luo tiiustelioi, kudamat heitytti oikeeloiksi. Hyö tahtotti tavata Jeesusua sanakampi, ku antua valtumiehen da mua Herran käsi. Nämä tiiustelijat sanotti Jeesusal, opastai, myö tiiämmö, sinun sanat da opastantat olla oikeet. Sinä et eroittele rahvahii, a tovel neuvot kaikil Jumalan torgua. Sano, pitääkö meil maksua keisaril nalogat vai ei? Jeesus näki heidän viisahuonta sanoi, osutakua minul dinoaru jengu. Kenenbo kuvada nimisit on? Keisarin sanotti hyö. Sitten Jeesus sanoi heille, annakua sit keisarin se, mi on keisarin, a Jumalalla se, mi on Jumalan. Rahvahan Jees hyö ei voitu tavata hänty hänen sanois, vai diivitti hänen vastavustuta olti vaikkani. Jeesus pakisou kuolielois nousentas. Sitten Jeesushan luo tulti erähät saddukeilois, niilöis, kudamat sanota, kuolielois nousentua ei ole. Hyö sanotti, opastai, katso, Moisei on sanonut, kun musikal kuollou velli, a sil jäy akku, no ei ole lastu. Sit sil musikal pitää ottua veljen akku, da suoha veljel lapsi. Oli 7 veljesty. Ensimmäinen oli naisis, sit kuoli, a lastu heille ei ollut. Sit hänen akas nai toinen, jälles hänen kuolentua. 3, imuka toinen toisel jälles naidi sit akas kaikin 7. Kaikin hyö kuolti lapsettominu. Jälkimäe kuoli akkuki. A konso kuolluot nosta kenenbo akakse häisit rodio. Häivet oli miehel kaikil 7. Jeesus vastai, täl ilmal olles rahvas naija da mennä miehel. No tulies muelmas net, ketä katsota pädiäkse kuolielous nousenda, ei enämpi naija eikö mennä miehel. Hyö jo ei voi ja kuolta, ku hyö olla ku anhelit. Hyö olla Jumalan lapset, ku hyö olla kuolielois elavunnuot. A kuolluot elavuta toven, sen osutti Moiseiki, paginas palajahtu jo näh. Häivet sanoo isäntiä Avraaman Jumalakse, Isakan Jumalakse da Juakoin Jumalakse. Jumal ei ole kuollusien Jumal, a on elävien. Hänellä kaikin olla elävät.
Erähät zakonan opastajat sanotti, hyvin vastaet opastai. Jälle sitä Niken ei rohtinut kysyä hänelle enämpiä nimitä. Kenen poiku on Messi? Sitten Jeesus kysyi heille, kuipo Messiedu voipi sanoa Davidan pojaksi. Sanoo hän David itse psalmoin kniikas hänty omaksi isändäksi. Taivahallin ja isänty sanoi minun isändäl, istu minun oikeel puolel, kun en paina sinun vihaniekkoi sinun jalloin alle. Kun David sanoo Messiedu isändäkse, kuipo sit Messi voipi olla hänen poiku. Vardoikkuattokse zakonan opastajii. Kaiken rahvahan kuunneltes Jeesus sanoi opastujille, vardoikkuattokse zakonan opastajii. Hyö suvaja kävellä pitkis sovis, da olla hyväs mieles, ku heille luojita tervehys linnoin pihoil. Hyö suvaja istuo synagogis ensimmäisil sijoil, da stolan tagan parahal kohtal. A itse kiskota leski akoil, taloit da panna pitki malittuloi, ku osuttua itsie. Sitä kovempi suudo hyö suoha.